Республикон аивадон ӕркаст «Осетия в сердце моем» уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ райстой Паддзахадон Думӕйы депутат ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Фарны» бындурӕвӕрӕг Мӕхъиты Зурабы къухтӕй. Хӕрзиуджытӕ райстой конкурсмӕ скъоладзауты чи цӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Куыстытӕ ӕвзӕрстой цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр эссе, ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл фыст, хифыст хуыздӕр ӕмдзӕвгӕ, дыууӕ ӕвзагыл ӕмӕ аивдӕр ныв. «Осетия в сердце моем» зӕгъгӕ темӕйыл. Ацы хатт республикӕйы скъолатӕй конкурсы бацархайынмӕ арвыстой 800 курдиаты. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ ӕркаст ацыд онлайн хуызы. Кӕнун Магкити Зураббӕн сувӕллӕнттӕн сӕхе бавдесуни барӕ ке дӕттуй ӕма алли анз дӕр уӕхӕн дессаги ӕркаст ке саразуй, гье уой туххӕн. Ӕз байархайдтон аци ӕркасти уой туххӕн ӕма нури дзамани хъӕбӕр зин иссӕй хонхи цӕруни уавӕр. Некебал цӕруй, ӕгасдӕр горӕтмӕ фӕллигъдӕнцӕ ма гье темӕбӕл ӕз ниффинстон ӕмдзӕвгӕ. Азӕй-азмӕ конкурсты архайджыты нымӕц рӕзы, разӕнгарддӕр кӕнынц фӕсивӕды сфӕлдыстадон куыстмӕ, сӕ хъуыдыкӕнынад дӕр рӕзы. Сӕрмагондӕй ацы конкурсӕн йӕ хорздзинад у уый мидӕг, ӕмӕ нӕ фӕсивӕд кӕй архайынц культурӕ зонынмӕ, ӕвзаг зонынмӕ, истори зонынмӕ, ӕмӕ уый у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг.